Conte des mille et un matins, écrit par Colette de 1911 à 1914, lu par Équilivre, livre audio. Solennité et célébration. Réveillon, 28 décembre 1911. Il doit bien être 4 heures et demie. Je ne sais pas, je dis cela d'après l'état des fleurs et des femmes sur les tables. Les fleurs sont à demi mortes, sans odeur, molles et tièdes au toucher. Les femmes, bien vivantes, n'en les diront pas avant le jour. Un bon fond de teint assure à presque toutes, pour la nuit entière, ce rose lumineux, un peu fiévreux, de certains hortensias. Quelques-unes ont bu et pâlissent. Quelques autres, trop embarrassées, montrent un bout de nez frotté, rouge, au milieu de leur figure poudrée. Le bruit est insoutenable. C'est contre lui que je me défends, machinalement, en serrant les mâchoires et en fermant les yeux. Un joyeux réveillon ne saurait se priver de crécelles, de tambourins, de trompes, de sifflets, de sirènes. Oui, je pense qu'il est bien 4 heures et demie. Les plastrons des hommes sont si froissés. On ne mange plus, on boit encore un peu parce qu'on crie. Mais vous ne trouveriez pas, dans cette longue salle embrasée, parmi les 200 soupeuses, une femme authentiquement ivre. En regardant bien, je découvrirai peut-être un calme pochard, bien rempli, et qui ne demande rien à personne. L'air est bleu de fumée et de poussière, on suffoque de sécheresse. Beaucoup de femmes toussent sans s'en apercevoir. Là-bas, au fond de la salle, un remous d'aigrettes de paradis, balancées de paillettes, signale une petite bagarre, dont les cris et les rires ne percent pas le vacarme général. Je subis les clameurs, les crécelles et les musiques avec un sentiment presque agréable, de fatigue et d'impuissance, comme au bord de la mer par un grand jour de vent. Un coup de trompe dans l'oreille, ou le chatouillement d'un balai de serpentin m'arrache une grimace défensive, ou bien je m'éveille et je crie, par contagion, avec les autres. Il doit être tard, les hommes restent assez calmes, sans doute parce que les femmes s'exaspèrent. J'en vois qui trépignent sur place, debout entre les tables serrées. Il y en a, assises, qui balancent la tête et les épaules, comme des bêtes à la tâche. La plupart étouffent un peu dans leurs robes étroites et imitent avec les coudes, pour se rafraîchir, un gauche battement d'ailes. Tout près de moi, une jeune diablesse blonde infatigablement improvise des danses de bras, de torse et de croupe, malgré sa tunique craquée qui laisse voir au creux du dos un peu de peau et de linge fin. Elle n'est pas impudique, parce qu'elle sourit d'un air absorbé et semble obéir à une musique intérieure. Elle vient de s'asseoir enfin, toute humide de sueur, et sa robe changeante sent l'ombrelle de soie mouillée. Ses amis l'applaudissent. Elle penche son frais museau et commence à rire, de même qu'elle a dansé, pour elle-même, pour elle seule, d'un air entendu et mystérieux qui la sépare de nous. On étouffe. Il pleut des chapeaux de papier gaufré, des pelures de mandarines et des serpentins. Le bruit augmente. Point de colloque possible, même hurlé. Le charivari monotone manque de précision, de vedette et de gaieté. Il faudrait ici un conducteur de réveillon, dûment appointé. L'excès même des lumières, en haut, en bas, en guirlandes, en chambranles, nous abrutit plus qu'il ne nous égaie. Une des heureuses, tenez, c'est cette grosse mémère-là. Elle a fini d'être jolie. Elle a envoyé au diable les corsets à la mode, et son turban, à la Madame de Staël, lui va comme un anneau dans le nez. Et comme elle s'essuie bien la figure avec sa serviette. Pour ménager, au milieu de la salle, une place aux danseurs, on nous refoule encore contre la fenêtre, et les soupeuses, debout à présent, se font, pour les hommes, familières, à la façon des sauvageresses, offrant la nuque, l'épaule nue. Elles ont une manière barbare de toiser l'inconnu, de se plaquer au mur, pour y attendre l'hommage ou l'outrage. Debout aussi, prise entre la table et la fenêtre, je vide à petites gorgées un reste de champagne tiède.
De temps en temps, je presse contre ma joue échauffée une poignée de fleurs qui ont traîné sur la nappe parmi les cendres de cigares et qui sentent le tabac froid. Quelqu'un se démène là-bas, dans la petite arène centrale. Je vois bondir par-dessus les panaches et les chapeaux de papier une jeune tête de danseur, aux cheveux lisses, aux joues frottées de rose. Il me semble que je n'aurai jamais le courage de m'en aller d'ici. Il me semble que rien ne suffit à mouiller ma gorge sèche. J'étouffe. À tâtons, sous le rideau, ma main trouve et tourne l'espagnolette de la fenêtre. Une bouffée verticale d'air neuf, humide, s'avance comme une lame, portant l'odeur de la nuit, du buis, des sapins mouillés. Un jardin sommeille là, sous la pluie. En collant mon front contre la vitre noire, je distingue des lauriers luisants, des pins argentés en quenouilles, et plus loin le balancement obscur d'un bosquet nu. Comme cette image nocturne m'est soudain familière, est-ce le vin et la fatigue qui inventent pour moi, à droite, à gauche, dans ce jardinet presque invisible, la terrasse inclinée et le perron branlant? C'est ainsi, le front aux vitres, que je cherchais autrefois à surprendre, pendant la nuit de Noël, un jardin endormi sous la neige bleuâtre, ou sous la pluie, ou tout blanc de gel sous les étoiles. Je ne bouge pas, de peur de dissoudre derrière moi le mirage provincial qui monte de mon passé. Un salon fané, où la pendule de marbre blanc marque minuit, entre deux bouquets de houx. Sur la grande table, on a simplement poussé un peu de côté les livres à tranches d'or, le jeu de Jacquet et la boîte de dominos, pour faire place aux gâteaux à rosée de Rome et aux vieux frontignants décolorés. Il y a aussi le thé de Chine qu'on me permet cette nuit-là, qui me tient éveillé et le cœur battant vite jusqu'au jour. Il y a encore la chatte aux 3 couleurs, affairée, miaulant de gourmandise, et que la jolie voix de ma mère appelle d'un long cri musical. Mine! Il y a par terre 1, 2, 3 chiens courants, qu'on écrase un peu comme des tapis. Il y a partout le chaud désordre d'une maison heureuse, livrée aux enfants et aux bêtes tendres. Si je me retourne, reverrai-je le temps d'un regard, le temps d'un battement de mes cils humides, reverrai-je tout cela? Une main touche mon épaule, mais je ne veux pas me retourner. Et cela ne fait rien que quelqu'un me crie dans l'oreille avec des rires. À quoi que tu penses d'ouvrir cette fenêtre pour attraper la crève? Viens, on se trotte. Cela ne fait rien du tout puisque j'entends tout de même, comme autrefois, la jeune voix maternelle. Beauté, mon soleil rayonnant, mon bijou tout en or, il est tard, va vite dormir. Les sabots. Je n'ai jamais eu dans mon enfance de souliers de Noël. Cela me fait un peu de peine à présent, mais dans ce temps-là je n'y pensais pas. Je suis l'enfant d'un pays très mal pensant, où les gobettes et les gamins mécréants eussent dit au petit Jésus en personne, descendu lumineux et blanc par la cheminée. « Attends ta mère, qu'elle te fichera une bonne taraudée pour t'apprendre à sortir tout nu en chemise. » Le soir de Noël, je quittai mes sabots trempés de neige et je les portai comme les autres soirs dans la cuisine, sur le fourneau tiède, où ils séchaient jusqu'au matin. Maintenant que je vieillis, il me vient un regret tardif, hors de saison, fleur romanesque, bouquet sentimental et démodé, le regret d'une foi que je n'ai pas eue. Non, je n'ai pas connu les souliers de Noël. Par-dessus mes chaussons de laine, je remettais mes sabots au nez pointu, sans regarder au matin de la nuit miraculeuse s'ils gardaient la trace dorée, le givre diamanté d'un effleurement divin. Ils avaient ce matin-là leur museau noir et ciré, leur bricole souple, comme d'habitude. Comme d'habitude, ils claquaient sous mon pas vif et autoritaire, en trottant dans la neige, et glissaient sur les patinoires miroitantes, le long du mur de l'école. Ils m'annonçaient de loin quand je revenais vers midi à la maison, sabotant et gambadant sur les pavés inégaux, sur les têtes de chat qui rendent si dangereuses les ruelles de ma petite ville. Je revenais toute violette de froid,
essoufflé de m'être battu et roulé dans la neige fraîche, le capuchon de travers, les mains rouges, sous les mitaines tricotées. « Colette, tes sabots !» La voix de ma mère me rappelait à l'ordre, au moment de franchir le seuil de la salle à manger. Docile, j'entrai sur mes chaussons muets, et jusqu'à l'heure où l'attrait de la neige, la folie du jeu m'entraînait de nouveau, mes sabots m'attendaient dans le corridor, couplés pointus, avec l'air patient de deux rats noirs, guettant museau contre museau. Que de fois ils m'ont attendu, sournois, complices, jusqu'au moment de la récréation défendue. À 5 heures, en décembre, sous le ciel presque noir, la neige est bleue. Contre la fenêtre, cachée sous le rideau de mousseline, je regardais la rue. Je savais que sur une placette écartée se nouait une ronde silencieuse, frénétique de gamines déchaînées, qui s'échappaient tous les soirs pour le plaisir intense de se rouler dans la neige, s'y colleter, s'y ensevelir, et rentrer vers 6 heures, mouillées, cafardes, risquant la gifle ou la fessée. Un nocturne diablotin me tirait par la manche, et je le suivais bientôt, mes sabots dans la main. Dehors, mes yeux, habitués à la nuit, distinguaient d'autres ombres enfantines, portant à la main leurs sabots, légères, démoniaques, comme de jeunes chattes du sabbat, grisées par la bise d'Est et la neige volante. Crépuscule d'hiver, lampe rouge dans la nuit, vent âpre qui se lève après la chute du jour, jardin deviné dans l'air noir, rapetissé, étouffé de neige, sapin accablé qui laissiez, d'heure en heure, glissez en avalanche le fardeau de vos bras. Coups d'éventail de passereaux effarés, et leurs jeux inquiets, leur coucher dans une poudre de cristal ténue, irisée comme la brume d'un jet d'eau. Oh, tous les souvenirs d'hiver, tous les Noëls de mon enfance, que cette rêverie de Noël vous rende à moi. Que mes souvenirs, avec une chute molle et silencieuse de pétales, viennent un à un remplir cette mule étroite, tombée de mon pied nu, devant un feu échevelé, où ressuscite et se consume l'image d'une enfant fraîche et saine, en tablier d'escaut noir, allée de froid, roussie de soleil, les pieds impatients dans ses sabots de frêne noircis, et qui ne connut pas les sabots de Noël.